بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа новкъарло еш, чӀогӀа бусулба нах ца безаш, бусулба нахана дуьхьал ваьлла хилла КаӀб ибн ал-Ашраф бохуш волу цхьа стаг, жуьгтех уггар чӀогӀа мостагӀа лелош верг вара иза. Ткъа и КаӀба чӀогӀа лекха а, хаза а товш стаг вара иза, тӀаккха поэт вара иза. Цо аьлла шаӀир, цо аьлла йолу байташ нахана юкъахь яржаш, чӀогӀа, тахана йолчу СМИ масална эр ду-кх вай, цу хенахь и через поэзию дӀасадаьржаш хилла церан хабар, тӀаккха адам сийсаздар, я адам дика чӀагӀор хьастар, я стагана хӀума алар, иштта даьржаш хилла царна юкъахь, чӀогӀа коьрта хӀума хилла иза, шаӀир хилар, поэт хилар цу хенахь. ТӀаккха дукха даьхни долуш стаг хилла ву иза. Цундела Хьиджазехь болу жуьгтийн тӀехь церан эла хӀоьттина хилла ву иза. Церан жуьгтех болу Ӏелам нахана, цаьрца гаргарло хӀуттуш, царна нафакъат латтош, иштта хилла ву иза. Бусулба нах толам баьккхича, Бадр гӀазотехь, цу къурайшах хьалха бевлла болу нах байа а байна, уьш хӀаллакбичи, цецваьллера иза, баккъалла хили-кх и хилина бохуш. И хабар шега кхаьччи, и шен оьгӀазло къайла яхь ца елира цуьнга. И волавелира элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба нахана а вочу агӀо байташ йохуша, эцу байташкахь вочу агӀор уьш хьехабан. ТӀаккха церан мостагӀа, бусулбанийн мостагӀа хьеставан а волавелира иза. Иштта керста нах тӀамна тӀекхайкха а волавелира иза бусулба нахана дуьхьал. Къурайш долчу даӀван цигахь, церан байина болчу нехан хьокъехь велха а вилхира иза, чӀогӀа цунах сагатта ша волуш санна. Бусулба нахана дуьхьал тӀом бе аьлла тӀе а кхайкхира цо уьш. Ибн Хьиббана дуьйцу, Ибн Ӏаббасера, КаӀб ибн ал-Ашраф Макка хьан тӀевеара, и Макка хьан веача, цигахь болчу наха элира, хӀара жуьгтийн юкъахь хилчи, тӀаккха Ӏилма долуш иштта хир ву-кх хӀара аьлла, хеташ, Маккахь болчу керста наха элира: «نحن أهل السقاية والسدانة». Тхо хьажа тӀе богӀуш болчу нахана хи латтош, царна хи луш а, тӀаккха КаӀбатан гӀуллакх деш, цунна хьовсуш долуш нах ду тхо, «وأنت سيد أهل يثرب». Хьо Ясриб болчу нехан, цигахь болчу охӀлан эла ву хьо. «فنحن خير أم هذا الصنيبير المنبتر من قوم يزعم أنه خير منا». Тхо ду гӀолехь, я и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хӀинца и аьшнаш веш боху цара. Шен тӀаьхье йоцуш волу, я иза ву гӀолехь верг. Шен цхьа кӀант воцуш, и кӀант дуьнен чу ваьлчи, пайхамар дуккха а, кхо кӀант кхелхина-кх цунна баккхий хилли. ХӀинца керста нах Ӏоттар еш бу уьш пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Я тӀаьхье йоцуш волу аьлла, я иза ву гӀолехь аьлла. Цо элира цу КаӀбо: «أنتم خير منه», шу цул а гӀоле ду шуна аьлла. Ткъа АллахӀ Делан дош доьссира цу керстанех хьокъехь: «إن شانئك هو الأبتر», аьлла. Баккъалла а, хьан тӀаьхье хаьдда бохуш верг ву хаьдда а, тӀаккха хьо аьшнаш веш, хьуна вон хӀума ала гӀерташ верг, цунна тӀаьхье ю хаьдда. Иштта АллахӀ Дала доссийра аят КаӀбан хьокъехь а: «ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا». Ца го хьуна шайга Ӏилманах, жайнех цхьа дакъа делларш. Сихьранца, джибт кхузахь дуккха а маьӀнаш даьхна, цхьа маьӀна ду, сихьра а, тӀагӀутца ийман диллина болуш болу. Цара олу, керстанал дина болчаьрга, шу нийсох ду шуна, ийман диллина болчу нахал а нийса новкъа тӀехь шу ду шуна олий. Ткъа цу керста нахана хаьа, шаьш нийса боций хаьа царна. Делахь цара лелош дерг хӀун ду, тӀаккха тахана цхьаболу керста нах лелош дерриг ду-кх. Шаьш харц буй хаьа царна. Делахь а шаьш санна болуш болу харц болчу нахе олийта-кх цара, шу нийса новкъа тӀехь ду, шу дика некъ бу, шу хаза некъ бу, аша лелош дерг нийса ду олий. Иштта цу КаӀбе алийтира-кх цара. То есть хаьттира-кх цара, тхо муха хета хьуна, я тхо ду диканаш, я уьш бу аьлла. Цара элира: «Шун диканаш ду, шун нийса новкъа тӀехь ду», аьлла. КаӀбанах а уьш нийса новкъа тӀехь боций. Эцу жуьгтичунах а, хӀокхунна хӀокхарнах а шаьш нийса новкъа тӀехь боций. Делахь а, иштта Ӏаш бу кхин керста нах а, вовшах цхьа, хьо нийса некъ тӀехь ву аьлча, цунах цхьа жима там хуьлуш. Иллюзи эцу чохь Ӏаш бу кхин нах. Цул тӀаьхьа хӀара КаӀба, КаӀб ибн ал-Ашраф, юхаверзира иза Мединате. Юхаверзира иза, юхаверзича Мединатехь, юха и шен стихиш, и шен байташ яха волавелира иза, тӀаккха сахьабашна цхьаболу зударшна, тӀаккха вочу агӀор хьахо волавелира иза, шен и боьха мотт царна, тӀаккха новкъарло йо волавелира иза. Ткъа пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «من لكعب بن الأشرف، فإنه آذى الله ورسوله». Мила ву КаӀб ибн ал-Ашрафан? То есть и вуьйр верг мила ву аьлла. Баккъалла Аллахьна а, цуьнан элчанна а новкъарло ян гӀерташ ву иза аьлла. ТӀаккха Мухьаммад ибн Масламас элира-кх: «Со ву-кх», аьлла. Иштта Ӏаббад ибн Бишро элира, иштта Абу Наилас элира, иштта Силкан ибн Саламас элира, иштта хӀара Силкан ибн Салама, КаӀби молочный ваша вара, шуран ваша вара. ТӀаккха Мухьаммад ибн Маслама, иза цуьнан йиши кӀант ву. Иштта Хьарис ибн Авсо элира, Абу Ӏабс бин Джабро элира. ТӀаккха царна хьалхахь верг, эцу тобанна тӀехӀоьттина коьртаниг Мухьаммад ибн Маслама вара. ХӀинца хӀара тӀеман тоба, и стаг дӀаваккха, и КаӀб ибн ал-Ашраф, и хӀаллакво, и ликвидировать ван, дӀайоьдуш тоба ю-кх. ХӀунда аьлча бусулба нахана зе дина, зе деш, керста нах бусулба нахана дуьхьал бохуш, бусулба нахана сий тӀе кхеташ хилла и КаӀб. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу риваятехь деана, цу Мухьаммад ибн Масламо элира аьлла пайхамаре: «ХӀай Делан элча, ас и вен лаий хьуна?» аьлла. Пайхамара элира: «НаӀам, хӀаъ», аьлла. Иштта КаӀбо тӀаккха пурба дийхира пайхамаре: «فأذن لي أن أقول شيئا». ХӀума ала пурба лохьа суна, аьлла. ХӀума ала пурба лохьа, то есть шеггара иштта цхьа аьшпаш кхолла и Ӏехош, и КаӀб ибн Ашраф. И ала пурба лохьа шена, аьлла. Пайхамара пурба делира цунна. ХӀунда аьлча тӀамехь мегаш ду харцдерг дийца. Цхьа меттиг ю иза, харцдерг дийца магош. ХӀунда аьлча цунах хьахулаш болу пайда дукха боккха болан дела. ТӀаккха Мухьаммад ибн Маслама вахара КаӀб ибн ал-Ашраф волче. Цо элира цуьнга, цхьаьнакхийтира и шиъ: «إن هذا الرجل», то есть элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ша реза воцуш санна хӀума боху цо, КаӀб ибн ал-Ашраф шех тешийта. «قد سألنا صدقة». Цу стага тхоьгара сагӀа дехна, «وإنه قد عنانا», баккъалла цо тхо гӀелдина боху. Тхо гӀелдина цо тхо. «وإني قد أتيتك أستسلفك». Со баккъалла хьоьгара декхар доккхуш, юхалург хӀума йохуш веана вара-кх. Тхо баккъалла цунна тӀаьхьа дезира, тхоьга ца лаьа и Ӏадвита. Цунах хӀун хуьлу хьажжалц. Цунна болх мича хӀумане кхочу хьажжалц. Цхьа васкъ я ши васкъ, церан цу хенахь йолуш йолу мерка ю иза. ТӀаккха 60 صاع аьлла иза, 60 صاع. Иштта и барам. Оццул хӀума лохьа шайна юхалург, аьлла цо. КаӀбо элира тӀаккха: аш шена закъалтана хӀун ло, то есть залог, ша шуна декхар делча. КаӀбо элира, Мухьаммад ибн Масламас элира: «ХӀун еза хьуна?» аьлла. КаӀбо элира: «أرهنوني نساءكم», шайн зударий залог бита, аьлла. Мухьаммад ибн Масламо элира: «Оха муха ло хьоьга зударий залог? وأنت أجمل العرب, Ӏарбоша уггар хазнаг ма ву хьо». ТӀаккха КаӀбо элира: «ТӀаккха шайн бераш ло», аьлла. Масламас элира, Мухьаммад ибн Масламас элира: «Оха муха ло бераш, فيسب أحدهم, царна яппар ян там бу хьуна гергахь цхьанна. Цунах гӀуллакх хир дац», аьлла. ТӀаккха оха цхьа васкъ, ши васкъ бахьана долуш тхан бераш хьуна делча, и эхь ма ду, аьлла. И закъалтана залогана хьуна белча. Делахь оха хьуна тхайн герз лур ду-кх залогана, аьлла. ТӀаккха реза хилира иза. ХӀокхахь чӀогӀа дика хӀилла дара Мухьаммад ибн Масламас динарг. ХӀунда аьлча хӀара вен бохучу хенахь герзаца хьабахка безар ма бай уьш. Ткъа герзаца уьш хьабаьхкичи, КаӀб ибн Ашрафна и хьалхе дийцина ца хиллехьара, шек вер вара ша вен баьхкина аьлла, тӀаккха и хӀума кхайкхор дара, тӀаккха нах арабевр бара, тӀом хир бара цигахь. Я шен крепость чуьра аравер вацара иза шен гӀап чуьра. Цундела Мухьаммад ибн Масламо хаьржинарг чӀогӀа дика некъ бара. Оха хьуна залога, закхалтан лур ю-кх тхайн даьхни, аьлча тхайн герз лур ду-кх аьлла. Иштта Мухьаммад ибн Масламас диннарг Абу Наилас дира, шега, то есть, юхалург хӀума йохуш цо. Абу Наилас элира: «ХӀара стаг тхойна тӀевеана, то есть пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И тӀевар тхойна боккха бала бара иза». Кхузахь бала бохуш дерг Абу Наилас иштта аьлла. Ну, и бала бохуш долчун маьӀна муха ду, испытание яра иза бохург ду. Испытание яа ю иза, хӀунда аьлча бакъ болу ийман диллина болу нах тӀаьхьа бозу я ца бозу хьал. АллахӀ Дала зийна адам пайхамарца. Бакъверг харц волчу хьакъастуш. Цундела эцу маьӀне делча нийса хӀума ду иза. Эцу маьӀнца аьлла иза Абу Наилас. Нан вукхунна моьттуш дерг хӀун ю, и хьа а веана боккха бала беана цо тхуна боху. Иштта кхетта цунах КаӀба. ХӀунда аьлча и къамел шиъ а кхета йиш йолуш долун дела. Ӏадатан Ӏараб, и хьавеача дуьйниг Ӏарбой ша верг тхоьца мостагӀалла лелош ву-кх. Хила а хилла. «ورمتنا عن قوس واحدة», ша верг тхойна цхьа секхахь хьакхоьссича санна дуьхьал бевлла-кх уьш. «وقطعت عنا السبل». ТӀаккха некъаш тхоьх дӀахайдийна цара. «حتى ضاع العيال». ТӀаккха доьзалш байна-кх. «وجهدت الأنفس». ДогӀмаш кӀадделла. «وأصبحنا قد جهدنا وجهد عيالنا». Баккъала тхо а чӀогӀа кӀордийна гӀелделла тхо, тхан доьзал. ХӀинца цо бохуш дерг ша реза воцуш санна дуьйцуш ду цо иза. А на самом деле долуш долу хӀума ду цо дуьйцуш дерг. Реза воцуш дуьйцуш дац цо иза. Делахь бакъдерг ду цо дуьйцуш дерг реза воцучу кепехь дӀа а луш. ХӀинца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀевара иза испытание яра, яра иза. Бусулба верг керста волчу хьакъастуш. ТӀаккха Ӏарбой ша бераш дуьхьал бевллера, бевллера уьш дуьхьал. ТӀаккха некъаш хедийнера, нах а гӀелбелла бара эцу юккъахь. И ша дерриг дарий дара. То есть хӀокхо дуьйцуш дерг бакъдерг ду, ну, кхета йиш йолуш цунах, хӀинца хӀокхо цкъа реза воцуш санна дуьйцуш дерг а ду. Явно аьшпаш ца биттархьама, иштта къамел дина Абу Наилас. Иштта Абу Наилас элира цул тӀаьхьа: «إن معي أصحابا لي على مثل رأيي». Иштта сан санна ойла йолуш нах кхин а бу соьца цхьаьна аьлла. «وقد أردت أن آتيك بهم». Цаьрца цхьаьна хьуна тӀевала лаьара суна. «فتبيعهم وتحسن في ذلك». Ахь царна хӀума йохка а йохка, хьо цаьрца дика а хила лаьара суна аьлла. ХӀунда аьлча хӀара КаӀб вен тоба яло ма еза, и цхьаъ шиъ дӀаваха гӀуллакх хир дац. Цундела Абу Наила иштта хӀилла деш ву, кхиберш а хӀокхунна тӀебахка бан. Тобанна царна тӀе а кхетта, и КаӀба хӀаллакван. Ша волччохь, шен махкахь, шен гӀалахь. ХӀунда аьлча иштта адам деро керстега кхерам кхин алсам сов боккху. Хьо волчу хьан веана, хьан махкахь волуша, тӀом бан хьан веана волу стаг верра, цигахь цецвала хӀума а дац. Амма бусулбанех тоба дӀа а яхна, и волччохь, цунна крепость йолччохь, и ара а ваьккхина, и верра, иза инзаре чӀогӀа стратеги, план хилар ду, бусулбанийн ницкъ хилар бу, кхиболу керста наха шайн мотт меттах баккха, бага хьалаелла кхерор болуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча шаьш а КаӀбо диннарг дахьа, уьш хӀаллакбийр буй хуан дела. Шаьш а иштта бойур бу-кх цара аьлла. Эцу хӀуманна чӀогӀа боккха кхерам бу иза керста нахана. Цундела цхьаъ шиъ дӀавахча и вен а вийна, юха хьан вогӀучу хенахь кӀелхьара ца вала а там ма бу. Цундела Абу Наиласа шеца кхин а тоба ялош. Мухьаммад ибн Масламо хаза къамел дина, шаьш а залогган герз лур ду аьлла. Герзан уже ли план ю хьада шайца цхьана герз. Герзахь шол хьа, хӀорш хьабаьхкичи, КаӀба цецвер вац, хӀунда аьлча залогган дала хьадеана ду-кх аьлла, и дагадогӀур ду цунна. Тоба а хӀорш цхьана тобанехь гулбелла хьабаьхкичи, цецвер вац иза, хӀунда аьлча Абу Наиласа, хӀинца ша санна пайхамаран реза боцуш цхьаьна бахкий нах бу аьлла хетар ду царна. ТӀаккха КаӀбан хӀун моьттуш хилла, хӀорш пайхамаран тӀаьхьа богӀуш боруш, кхиболу мунепакъ нах санна, гучахь бусулба дин леладеш, делахь цунна реза а боцуш. Делахь цунна тӀаьхьа ца база йиш яц кхера, хӀунда аьлча тӀаьхьа ца боза аьлча бусулба динехь хила уьш юха, хӀан-хӀа аьлча хӀорш бойур бу. Иштта хьал ду моьттуш хилла КаӀба. Кхара динчу къамелах баккъала Ӏеха а велла. И план а хӀоттийна йолуш йолу Мухьаммад ибн Масламас а, Абу Наилас дика чӀогӀа чекхъелира иза. Иза къамел чӀогӀа дика чекхъелира, ткъа пайхамарца царна пурба делла а хилла иштта къамел дан. ТӀаккха пурба лой хьай тера аьлча, Мухьаммад ибн Масламас иштта хӀума ала тхойна. Пайхамар пурба делира царна. Цул тӀаьхьа иштта чӀогӀа сирла буьйса яра иза, яйталгӀа буьйса яра иза шахӀру, тӀаккха РабиӀул-Аввал баттахь, хӀижри 6-гӀа шарахь. И тоба, эцу КаӀб ибн ал-Ашрафца декхар даьккхина, и вовшахкхетта йолу и тоба, шаьш дӀабахале хьалха пайхамарна тӀе а баьхкина, цуьнца цхьаьна вовшахкхийтира уьш БакъиӀул-ГӀаркъад олуш долчу меттехь. Пайхамар элира цаьрга: «انطلقوا على اسم الله», АллахӀ Делан цӀарца дӀагӀо. «اللهم أعنهم», я АллахӀ, гӀо дехьа царна, аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусаме юхавеара иза, ламаз деш, доӀанаш деш. ХӀорш, хӀара тоба, КаӀб ибн ал-Ашраф, цуьнан крепость йолчу, цуьнан гӀап йолчу дӀа а бахана, цара мохь туьйхира, Абу Наилас мохь туьйхира. ТӀаккха цуьнан мохь хезча, шен кхойкхуш КаӀб хьалагӀеттира, цуьнан зудчо элира, керла ялийна, дукха хан йоцуш ялийнера и цуьнан зуда: «أين تخرج هذه الساعة؟ ХӀокху хенахь ара муха волу хьо, мича воьдуш ву хьо?» аьлла. Цо элира: «إنما هو أخي محمد بن مسلمة ورضيعي أبو نائلة». Баккъалла а цигахь верг сан ваша Мухьаммад ибн Маслама я, тӀаккха сан шуран ваша Абу Наила ма ву цигахь верг, аьлла. Оццура цунна хӀара тешаш нах хилла уьш. Аса кхунна вашай, тӀаккха шуран вашай ву цигахь. Ваша бохург ду, йиши кӀант аьлла ден ду иза тарихахь. Ибн Ухти ву олу иза, то есть цунна йиши кӀант ву олий. ХӀара Мухьаммад ибн Маслама. Цо хӀун гойту вайна? ХӀокху дийцаро цхьа а гергарло дац, нагахь санна хьан гергара стаг иза бусулба дин дуьхьал ваьлла валахь. Я цхьа а гергарло дац. Иза керста стаг валахь, и тӀом беш керста а валахь, тем более бусулба нахана дуьхьал. Бусулба нахана дуьхьал, нах дуьхьал богӀуш валахь иза. Хьан чуьра ваша валахь а, и уже хьуна хьан чуьра вежаралла доцург кхин цхьа а хӀума дац хьан цуьнца. Изза кхин болу Делан мостагӀий санна мостагӀа ву хьан иза. Ахьа цуьнца мостагӀалла хилар, хьан цуьнга цабезам хилар, хьан дег чохь ийман чӀогӀа хилар, хьан баккъалла АллахӀ тешар, АллахӀ везар, элча везар а, бусулба дин дезар а, и хьан дег чохь хиларан тӀенисвеш хӀума ду иза. Ткъа цуьнан зудчо элира: «أسمع صوتا كأنه يقطر منه الدم», аьлла. Цуьнан аз царна, Абу Наилас цо хьакхайкхича, цуьнан аз царна цхьа хӀума цӀена доций тӀаьхьакхиъна-кх цуьнан зуда. ЧӀогӀа проницательный, ира хьекъал долуш хилла иза, хӀуманна чӀогӀа тидам беш а, само еш хилла иза. Цо элира: «Валлахи, эцу озах цӀий тӀадам Ӏийнаш ма хеза шена, ма го шена», аьлла. Шена хеза-кх аз, бах цо, «كأنه يقطر منه الدم», цу тӀера цӀий тӀадам вахьа Ӏийнаш санна. Бохург ду, адам де диъна долчу стеган аз ду-кх иза, аьлла. Цо элира КаӀбо: «ХӀан-хӀа, иза сан ваша Мухьаммад ибн Маслама а, Абу Наила а ма ву, сан шуран ваша. إن الكريم لو دعي إلى طعنة بليل لأجاب». Лераме стаго, ша вен кхайкхина валахь буьйсанна, жоп лур ду цо, аьлла. Цул тӀаьхьа аравелира иза: «وهو متطيب ينفح رأسه». ЧӀогӀа хаза кечвелла, чӀогӀа хаза хьожа йолуш, коьртахь хьаькхна миск, цхьа даьтта хӀуманаш йолуш, инзаре чӀогӀа хаза хьожа йолуш. Иштта кечвелла аравелира иза. Хьокхунна ма ца хаьа вуьш, ша вен баьхкина буй, шега хьалха дина долу къамелаца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, реза боцурш. ТӀаккха иштта нах бу моьттуш ма вай хӀара. Абу Наилас элира шен накъосташка: «Ша баккъалла а цунна месаш хьа а лаьцна хьожа йоккхур ю шуна. Нагахь санна ша дикка цунна корта хьалаьцна гахьа, тӀаккха хьан тӀе а дуьйлий, урс туьйхий, хӀаллаквелаш, шаьлта тухий велаш иза», аьлла. КаӀб вахьа воьссира шен гӀап чуьра, шен крепость чуьра, цаьрца къамел деш цхьана ханна лаьттира иза. Абу Наилас элира: «هل لك يا ابن الأشرف أن نتماشى إلى شعب العجوز؟» ХӀай, Ибнул Ашраф, иштта цхьана аренга, ШиӀбул Ӏажуз олуш, эцу аренга кхаччалц къамел деш цхьаьний дуьйлалой вай аьлла. فنتحدث بقية ليلتنا, йисина йолчу буьйсанна къамел деш хьийр дара вай аьлла. ХӀаъ, шуна лаахь, элира цо, шуна лаахь дуьйлало аьлла. Иштта буьйлалуш дӀабахара уьш, новкъахь Абу Наилас: «Ма чӀогӀа хаза Ӏож йогӀу хьох», элира. «Хьох санна хаза Ӏож йогӀуш тахана цхьа а адам гина дац-кх шена цкъа а», аьлла. КаӀбо элира: «Уггар хаза Ӏож йогӀуш йолу, хӀума кечъеш, хӀума хууш, Ӏарбошах йолу зуда ма ю шегахь», аьлла. Абу Наилас элира: «أتأذن لي أن أشم رأسك؟» «Хьайн кортан хьожа яккха пурба лой ахь суна?» аьлла. «Оццул чӀогӀа хаза Ӏож йогӀу-кх хьан цунна», аьлла. «ХӀаъ», элира КаӀбо. Иштта цунна шен куьг хьаэцна, цунна меш тӀе иштта, цу меш юкъа дахийтира Абу Наилас. Юкъа а дахийтина, иштта хьожа йоккхура цо сих-сиха. Ма чӀогӀа хаза Ӏож йогӀу цунна а олуш. Цул тӀаьхьа цхьа жимма дӀавоьдуш хан яьлча, кхин а хьожа яккхийтахь шега олура цо, ма чӀогӀа хаза Ӏож йогӀура. Юха шен куьг цунна меш юкъа диллира иштта, цунна хаза Ӏож йогӀуш йолу шен куьйгах хьакхайолуьйтура цо. Иштта цхьазза, шозза, кхузза иштта хӀума дира цо. Цул тӀаьхьа иштта дикка цунна корта хьа а лаьцна, Абу Наилас элира тӀаккха: «دونكم عدو الله». ТӀекхета хьалаца АллахӀ Делан мостагӀа аьлла. فاختلفت عليه أسيافهم. Цул тӀаьхьа шаьлтанаш детта юйладелира цу КаӀбан. لكنها لم تغن شيئا боху. Делахь а, шаьлтанаш хӀумма а ца дира, вен ца вира иза. ТӀаккха Мухьаммад ибн Масламо шегахь хилла долуш оцу цамза хьаэцна копьё. فوضعه في ثنته. Цо иза гай чу туьйхира цунна иза. Иза гай чу тоьхна, тӀетаӀийна, гӀаш юкъа кхаччалц охьайохуьйтира цо цунна иза. ТӀаккха Делан мостагӀа вуьйлира. Цул тӀаьхьа охьавуьйжира АллахӀ Делан мостагӀа. Инзаре чӀогӀа мохь хьаькхира цо, шена и кхеттачул тӀаьхьа أفزعت من حوله, шена гондахь мел берш кхера а беш. То есть, оцу чохь хилла болу нах. فلم يبق حصن إلا أوقدت عليه النيران. Цул тӀаьхьа мел йолуш йолу крепость чохь, гӀаьпнаш чохь цӀераш хьалаэта юьйлаелира, адам самадала юьйладелира. ТӀаккха вайна ма-хаъара, жуьгтий уьш крепосташ чохь Ӏаш хилла уьш. Адам чӀогӀа кхоьруш нах хилла уьш, по сей день тахана, массо а хӀума огородить дан гӀерташ хьийзаш бу-кх уьш тахана Палестиница цара йогӀуш йолу, ара пенаш, масийтта догӀана метрашка хьаладохуьйтуш. ЧӀогӀа кхоьруш адам ма дай уьш. Иза гӀаьпнаш чохь Ӏаш бара уьш. ТӀаккха и гӀаьпнаш чохь цӀераш хьалаэта юьйлаелира, тӀаккха чиркхаш хьалаэттал дуьйладелира, адам самадала дуьйладелира. ТӀаккха хӀара тоба сихха юха йирзина, хӀара бусулбанийн тоба Мединате хьабаьхкира уьш. Цунна шаьлтанаш тухучу хенахь бусулбанийн цхьана шаьлта кхеттера Хьарис ибн Авсана, жима шаьлта кхеттера, чов хиллера цунах. Цул тӀаьхьа хӀорш хьабаьхкира, хьабаьхкинчул тӀаьхьа шаьш чу кхочучу хенахь Мединате цара такбир далира: «Аллаху акбар, Аллаху акбар», аьлла, БакъиӀул-ГӀаркъад метте ма-кхаьчча. Ткъа пайхамаран церан такбир хезча, цунна хиира цара КаӀб ибн ал-Ашраф вийний. Цул тӀаьхьа элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уже буьйса дӀайолучу хенахь хьа тӀебаьхкира уьш, пайхамар элира: «أفلحت الوجوه», ма декъала хилла хаза яхьаш ю-кх уьш, аьлла. Цара элира: «ووجهك يا رسول الله», иштта хьан юьхь ю-кх, хӀай Делан элча, аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хастам бира АллахӀ Далла, и Делан мостагӀа, и боьха стаг, и КаӀб ибн Ашраф верна. Цул тӀаьхьа Хьарисана хилла йолу човна тӀе туй туьйхира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀе туй тоьхна, цул тӀаьхьа и чов ца хилча санна, дӀатаелира цунна. ХӀокху дийцарехь болуш болу пайда хӀун бу вайна? Иза керста стаг вен мегаш хилар, иза бусулба дине кхайкхале хьал. Бусулба дине кхайкхале керста вен мегаш хилар. Нагахь санна общий бусулба дин дӀадаьржина кхайкхам хилла балахь. ШолгӀаниг, мегаш ду тӀамехь нагахь санна нужда ялахь, дош ала масийтта маьӀна долуш долу. Иштта и дош ала йиш ю хьан, именно цунна буквально йолу смысл, и цунах кхета, и намерение йоцуш. Иштта хӀокху хьадисехь билгалдолу вайна, цу КаӀб ибн Ашраф, цуьнан зуда мел чӀогӀа сема хилла иза. Цу мохь тухушехь, цуьнан мохьанца хиъна-кх цунна цхьана дикачу хӀуманна виъна воций Абу Наила, цуьнца йолу тоба. И вийначу хенахь, и КаӀб ибн ал-Ашраф вийчи, тӀаккха иштта хӀокху хьадисехь кхин пайданаш а ду, керста нах а, бусулба нахана зе деш болу керста нах, уьш а бай безаш хилар, бусулба динна а, я пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, я бусулба нахана дуьхьал нах бохуш верг, цунца йина йолуш йолу чӀагӀо, и чӀагӀо юхуш ю. И бусулба нахаца цо барт бинехь, и барт цунна бухуш бу. Иштта волу стаг дӀаваккха везаш хилар. ТӀаккха и керста, и КаӀб ибн ал-Ашраф вийначу хенахь, кхерам болабеллера церан дегнаш чохь. ТӀаккха хиира царна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба дин аьшнаш деш, бусулбанийн зударшна хӀуманаш дуьйцуш, пайхамаран хӀуманаш дуьйцуш, шен шиӀрангахь, шен поэзияхь я вуьшта, иштта волу стаг вуьтур воций, и хиъначул тӀаьхьа кхерабелира уьш. ХӀумма а хила а ца хилча санна, тап аьлла Ӏадъера уьш. И КаӀб ибн ал-Ашраф вийна аьлла, я бур-бур аьлла, дош аьлла хӀума ца дира цара. Тап аьлла Ӏадъера уьш. Шайна и шайтӀано туьйсуш долу васвасаш дукха сиха дӀаделира церан коьртара. Цул тӀаьхьа тап аьлла, шаьш йина йолу чӀагӀонаш, шаьш бусулба нахаца бина болу барт дикка чӀогӀа чекхбаьккхира цара. Текхаргаш шайн Ӏуьргашка юхайирзира. Цундела иштта долу хӀума бусулба динехь цу керста нахана чӀогӀа даг чу кхерам тосуш хӀума ду иза. Церан махкахь и керста хӀаллаквича. Шен цхьанна меттехь кхерам хир бац моьттуш, ша чӀогӀа обезопасенный ву моьттуш волу стаг, безопасностехь ша ву моьттуш волу стаг, эцу меттехь и вийчи, эццехь дегнаш кхерамах хьаладузу церан. Иза а кӀелхьара ца ваьлчи, ша а вер вац олий, тӀаккха тап олий дӀасалца уьш. «Афлахьатил вужухӀ», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, декъала хила яхьаш ю-кх уьш аьлла. Декъала хила яхьаш ю-кх. Тахана къематде даллалц элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а хӀуттуш, цуьнан сий тӀе кховда гӀоьрташ волу боьха кафир, боьха жӀаьла и сацош верг. «Афлахьатил вужухӀ, иншааллахӀ». Иштта дийцар дара КаӀб ибн Ашрафах лаьцна, и боьха кафир хӀаллаквира, цо бусулба нахана дуьхьал деш долу мостагӀалла кӀезиг мостагӀалла дацара, иза дӀавоьдий керста нахах дуьхьал баха гӀерташ, уьш тӀекхойкхуш массо а агӀора, де-буьйса доцуш къахьоьгуш вара КаӀб ибн Ашраф. Делахь а, цунна корта а дӀабелира. Цунна Ӏовдал корта а тӀера белира. Иза хӀаллаквира бусулба наха. Кхин болу АллахӀ Делан мостагӀий хӀаллак ма-хиллара. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.